aga hakkame pihta ja räägime siis sellest, millest täna juttu tuleb. Et täna tuleb juttu GPS kunstist ja e-twinningust. Ja nüüd siis, kui keegi teist ei tea, et mis asjad need on, siis ma loodan, et selle tunni aja jooksul saate te teada. Ja tegemist on siis sellise veebiseminariga, mis praegu sobitub nagu igale poole, et, no, et kui me räägime koolielu ainekuudest, siis see kohe on tulemas oktoobris oskusainete kuu ja algõpetuse kuu on septembris lõppemas. Siis kui me räägime e-twinningust, siis e-twinningul on 10 aastat täis saanud ja kui me räägime siis erinevatest töövahenditest, siis need lähevad ka siia alla veel kõik. Aga milles siis täna täpsemalt? Kõigepealt veidi siis e-twinningust ja mis asjad multiprojektid üldse on ja siis ma kutsun teid kõiki osalema hästi vahvas multiprojektis GPS kunst, kas siis õpilastega või minu pärast kas või ise. Aga kõigepealt panin siia küsimuse, et mis on e-twinning, et võite chati kirjutada, et mis on teie meelest e-twinning, et mida sellega teha saab ja mis loom see on, teie definitsioon. Ja mina panen selleks ajaks, kui teie mulle siia nüüd kirjutate, ma panen oma esituse lingi teile ka chati, et kes taab nüüd varem siin slaide kerida või vaadata, mis on või mingeid linke sealt pealt võtta, saab kohe kätte. Aga kõigepealt siis küsimus teile. Mis on teie meelest e-twinning? Ma usun, et ma kuulen praegu klahvide klõbinat, kuidas kõik kirjutavad. Nii, mina jään praegu vait, sest et ma ootan teie vastuseid. Et ma näen, et siin on väga palju neid, kes on twinningut enne teinud. Ja nüüd hakkas juba tulema. Ja tõepoolest, e-twinning on koostöö ja projektitöö ja koostöö teiste koolidega ja läbi aegade on olnud e-twinning eelkõige siis võimalus teha koostööd erinevate Euroopa koolidega, aga eelmisest aastast lisandus ka see, et e-twinningus on võimalik teha siis koostööd Eesti koolide vahel. Ja ma arvan, et need, kes on twinningu fännid ja on projekte teinud, siis nende jaoks on see twinning selline mõnus asi, et igal õppeaastal ikka mõni väike projekt peab ka olema. Ja kui te siin chati loete, siis te saate praegu veel vastuseid, et mis on siis kõigi jaoks e-twinning. Ja e-twinning on siis tõesti rahvusvahelise koostöö tegemise võimalus ja sellel kuidas seda siis tehakse, selleks on olemas oma portaal, et see on e-twinning.net ja selleks, et õpetaja saaks koostööd tegema hakata, selleks peab tal olema seal konto ja siis loomulikult tuleb ka osaleda erinevatel koolitustel, et Elo palus teile edasi öelda, Elo siis tegelebki hitsas e-twinninguga, et tulemas on ka kohe oktoobrikuus koolitused, kui te võtate sõpruskoolide blogi lahti, siis pidi olema veel kohti sellele koolitusel, mis toimub 9. ja 10. oktoobril. Et see on siis Tallinnas. Et olete oodatud kõik osalema või siis innustage oma koolide õpetajaid osalema, neid, kes ei tea, mis see siis e-twinning on. Nüüd aga järgmine asi, e-twinningust me täna nii palju ei räägi, järgmine asi on multiprojekt. Ja nimelt, kui e-twinning sai 10 või õigemini saab sellel sügisel kohe 10, siis meil tekis idee, et kuidagi võiks seda tähistada Eestis ka niimoodi, et teha midagi natukene teistmoodi. Et mitte teha lihtsalt projekte, vaid üritada teha veidi teistsuguseid projekte. Ja käivitasime siis sellise multiprojektide sarja kohe, et tähistada e-twinningu 10. aastapäeva, samuti tutvustada õpetajatele Eesti-siseste projektide võimalusi. Et see tähendab, et me oleme harjunud, et me peame projekte tegema välismaalastega, aga tegelikult on võimalik ju ka oma kolleegidega Eestist neid teha ja eesti keeles.
ja tuua siis õpetajaid Edviniku juurde, neid, kes kunagi on olnud, aga võib-olla on ära unustanud mõneks ajaks, ja samuti uusi õpetajaid, kes võib-olla siis kohe ei julge suurelt tegutsema hakata. Ja teha midagi lihtsalt, et multiprojektide puhul on meie eesmärk olnud alati see, et teha tuleb midagi lihtsalt. Ja ma arvan, et see, kui asi on lihtne, siis see tavaliselt ka meeldib kõigile ja ei võta võib-olla liiga palju aega. Tihti kurdetakse, et need projektid on ikkagi väga, väga ajamahukad. Ja meil on olnud toimunud juba kaks multiprojekti. Üks oli tervisepäev meie koolis. Kas keegi siin olijatest äkki osales selles projektis? Et see oli meil kevadel. Ja oli siis pühendatud sellele, et 7. aprillil oli siis ülemaailmne tervisepäev. See on igal aastal. Aga äkki keegi, kes meid siit kuulab, oli olemas, et selles projektis võite näiteks nüüd käega märku anda või siis chati kirjutada. Tundub, et vist ei olnud. Ma isegi ei mäleta, kui ma teie nimesid siin vaatan, ma ei mäleta, sellepärast, et osalejaid oli meil seal 28. Ja idee oli siis selles, et saata üksteisele selliseid toredaid kollaaše, kuidas nende koolides või lasteaedades tähistatakse tervisepäeva. Ja see tervisepäeva tähistamine või võis ka olla tervise nädal või mingisugused sellised erinevad tegevused. Ja siis panen teile kohe linki ka, kus on siis näha kõik need multiprojekti kollaasid, et need olid väga värvikad ja ma arvan, et kui te vaatate seal nendes kollaasides ringi, siis teil tekib kohe ideid, kuidas edaspidi oma koolist tähistada analoogseid päevi. No Elin kirjutab, et kollaasi tegid valmis, aga jäi saatmata. No sellest ei ole ka hullu midagi, kuna multiprojektis on ikkagi nii palju osalejaid, siis kui mõni partner kõrvalt ära kaob, ei ole ka hullu midagi. Ja tookord me valisime ühel veebiseminaril isegi parimaks siis kollaasiks sellise kollaasi Pärnu vanalinna põhikooli 4. B-klassi kollaasi. Ja neil oli siis pärast oli väike auhind ka. Nii et, no, et tegelikult see esimene multiprojekt läks nagu väga hästi ja kui me tegime sellest ülevaadet, see oli juba mai kuuses, siis me mõtlesime, et, no, et enam ei jõua küll mitte ühtegi multiprojekti teha. Aga veebiseminaril tõstatus kohe üles, et no, mis mõttes, et kevad on käes, just on väga, väga lahe midagi teistmoodi teha ja kuidagi no, ühendada õpilasi üle Eesti. Ja me tegime ikkagi veel ühe multiprojekti. Ja selle projekti nimi oli lihtsalt naerata. Mari Tõnissoniga koos me neid projekte tegime. Ja see oli siis täiesti jäi kooliasta lõppu, nii et ma üldse ei imesta, kui et sellel oli ainult 8 partnerit, siis teatavasti kooliasta lõpp on alati ju ääretult ajamahukas ja õpetajatel on väga keeruline leida aega või kohta, et midagi teha. Aga 8 partnerit me ikkagi saime ja selle projekti mõte oli siis see, et panna inimesed mõtlema selle peale, mis teeb neil tuju heaks, mis paneb neid naeratama. Et no, et kui teie käest niimoodi otse küsida, et ega siis vist ka kohe ei oska öelda, et mida siis on, et lihtsalt teeb tuju heaks, vaid et tõesti, et see paneb teid ka naeratama. Ja kutsusime siis õpilasi selle üle mõtisklema, õpetajaid samamoodi ja seekord jällegi siis tegime sellise väikese potkisse väikese kausta, kuhu sai siis meili teel lausa neid pilte saata. Ja kui te praegu neid pilte vaatate, siis te näete, et, no, et kellel on küll mingid raamatutegelased, kes ajavad neid naeratama ja kes teeb ise naljakaid pilte, keerab pilditöötuses mõne asja niimoodi natukene vindist välja ja noh, ütleme, mõnes mõttes on see ju praegu väga hea kogukond või kogu pilte, mille abil näiteks seda sama teemat avada. Et lähete oma klassi ja arutlete selle üle, vaatate neid ja mõtlete, mis ühte õpilast või teiste õpilast naeratama paneb, miks meil on mõnikord tuju halb ja tuju hea. Nii et, no, et minu mõelest oli nagu selle projekti idee oli nagu väga lahe, aga suvi tuli suurelt peale ja selle tõttu me selle
projektiga rohkem tegeleda ei jõudnud, kui siis ainult nüüd mai lõpp ja juuni algus natukene. Aga võite jälle pilte vaadata ja ma usun, et paneb nii mõnegi naeratama ka. Nii, aga nüüd sellel õppeaastal, kuna eelmisel õppeaastal need multiprojektid osutusid edukaks ja õpetajad olid huvitatud, et noh, et lähme edasi, siis sellel õppeaastal esimeseks multiprojektiks, mida me siis tegema hakkame, on GPS kunst. Plaanisime juba septembris sellega pista hakata, aga nagu näete, siis september on kohe läbi saamas ja ma kujutan ette, kuidas te ise tunnetate seda, et aeg lihtsalt libiseb sõrmede vahelt ära, et see septembrikuu on üks koolimõistes päris hull kuu, et nii palju on vaja kõike teha, et siin samamoodi, et lõpuks oligi nii, et me nüüd alustame hoopis siis septembri lõpus, aga kuna ilmateade lubas, et pikk ja soe sügis jätkub, siis ma arvan, et sellest ei ole ka mitte midagi, kui see projekt nihkub oktoobrisse ja võib-olla ka otsapidi novembrisse ja vaatame. Ja põhjus, miks me siis just valisime sellise projekti nagu GTS kunst on see, et koolielus on sellel õppeaastal ainepuud ja ainekuude raames, ainekuude mõte on siis see, et populariseerida erinevaid õppeaineid just erinevatel aegadel, et juhtida tähelepanu sellele. Ja ma panen teile kohe linki ka, kus on täpselt näha, et millal siis teie ainekuu on. Ja septembrikuu oligi siis alguse kuu, pühendatud algõpetusele ja alusharidusele ja oktoobrikuu on kunsti ja liikumiskuu. Ja kuidas siis seda kunsti ja liikumist saaks siis ühendada, see GPS kunst on ideaalne asi selleks. Ma ei tea, kas keegi teist on üldse varem teinud GPS kunsti. On sellega kokku puutunud või midagigi teinud. Et võite jälle chatti kirjutada ja valige kindlasti, et everyone, et kõik näeksid seda. Et kas keegi on teinud ise või oma õpilastega GPS kunsti. Ja mina iga räägin eesmärkidest edasi. Et eesmärgid on siis see, et need, et öeldakse, et meie õpilased istuvad ainult nutitelefonides ja väga vähe liiguvad, aga selle projekti kaudu me saaksime õpilased panna liikuma, nemad kasutaksid oma nutiseadmeid, õpiksid kasutama siis mõnda natukene teissugust rakendust, arendaksid oma loovust, sellepärast, et selleks, et GPS kunsti teha on väga palju loovust vaja ja oleksid siis ka võib-olla siis töötaksid rühmas ja õpiksid ka seda. Nii, ja siin on just juttu, et näiteks üks selline programm nagu LoQuiz võimaldab samamoodi teha mõnes mõttes GPS kunsti ja jälgida siis oma seda samme. Ja Aimi kirjutab, et nemad siis mammaste koolis joonistasid jalgadega. Kuidas te seda siis tegite? Kas ka mingite GPS seadmetega või siis läksite paljajalu paperi peale? No näete, ikka on siin tehtud ka seda asja. Nii, väga hea. Helin juba pani ka väga hea mõte, et kuidas siis seda asja annaks lahendada väiksemate esimese klassi õpilastega, et mis moodi seal see asi toimib. Nüüd aga räägin kas nendest ettevalmistusetappidest ja sellest, et kuidas siis projektiga ühineda ja mis moodi see välja peaks nägema. Ja siis te saate ise juba mõelda ja küsida iga etappi juures veel täpsustavaid küsimusi. Et kõigepealt nüüd peaks muidugi õpilastele natukene rääkima sellest ja muide ka tegelikult, kui noh, me arvame, et õpilased kõike seda teavad, siis tegelikult ega nad väga kursis ei ole, mis asi see GPS kunst on. Nad on kuulnud küll sellest GPS-ist, aga sellest, et sellega kunsti saab teha, sellest kõik kuulnud ei ole. Nii Aimi kirjutab, et Eestis on sündimas rakendus joonista jalgadega. Oho, no võt, see sobib ideaalselt meie selle projektiga kokku, et kas see joonista jalgadega on ka kusagil saadaval või see on tõesti ainult doktorantide küsimus. Et nende käest tasub täiesti küsida, et kui me praegu tahame sellise projektiga välja minna, siis neil oleks ju täiesti paras seda siin katsetada meiega. Ja tegelikult, kui te panete näiteks Google otsingusse GPS kunst või GPS art, siis teil tuleb väga palju erinevaid pilte sellest. Ja mõte on siis selles, et ma võtan ette kaardi,
Vaatan seda kaarti, mõtisklen ja vaatan, et kas ma näen sealt, et kui ma kõnnin mingisuguseid mööda teid või miks mitte ka kusagilt mööda põldu, kas mul oleks võimalik teha sellest mingisugune selline täiesti arusaadav kas joonistus või mingi sõna või et siin on nüüd näha, et, no, et siin selle pildi, vasaku pildi peal on üritatud päikest teha ja parema pildi peal on siis madu. Ma pean teile küll ausalt tunnistama, et tegelikult need ei ole päriselt selle rakendusega tehtud selle pärast, et minu õpilased praegu alles tegelevad sellega ja kuna ma tahtsin selle veebiseminari enne teha, siis ma neid pilte näidata ei saa, mis seal sünnivad ja pidin nad siis natukene teisel viisil tegema. Aga kui õpilastele on seda asja tutvustatud, siis järgmine etapp on see, et tuleks valida rakendus. Ja spordirakendusi muide päris paljud õpilased kasutavad ja kasutavad just selleks, et nad jälgivad, et kus nad siis jooksevad või kus nad liiguvad, nii et need asjad on neile tuttavad. Aga mina leidsin veel ühe sellise rakenduse nagu Figure Running ja tundub, et see on päris sarnane sellele, mida nüüd siin need doktorandid tutvustavad see jalgadega joonistamise asi. Ja see rakendus ongi eelkõige mõeldud siis selleks, et teha GPS kunsti, mitte nii palju jooksmiseks. Tal on olemas tasuta ja tasuline versioon. Et kui teil on praegu nutiseadmed olemas, siis te võite täiesti ta endale alla ka laadida, et ta on olemas nii Playboys kui ka siis App Store'is, et Windows Phone'ile paraku ei ole ja sealt tuleb siis valida Free Figure Running. Ja sellel vabal versioonil on lihtsalt see, et ma ei saa kõiki värve kasutada ja mul on seal siis, no selles mõttes on väiksed piirangud peal. Aga no õpilaste puhul oleneb nüüd nende vanusest ja nende võimekusest. Et ütleme, kui on sellised suuremad tegijad, siis miks mitte öelda, et, no, et nad ise valivad sobiva rakenduse välja ja näiteks ise katsetavad oma seda rühmas ja vaatavad, et mis asi see võiks olla, et mis nende meelest nagu jätab selle kõige parema joone või võimaldab joonistada. Et ma kujutan ette, et mõni õpilane, kellel on enda lemmik rakendus olemas, siis noh, tema tahabki seda kasutada. Et antud momentil mina oma õpilastele andsin nüüd rakenduse ette, ütlesin, et Figure Running lähevad ja laevad selle alla ja mulle ei olnud aimugi, et me saame kasutada sellist asja nagu joonista jalgadega, mis Aimi nüüd pani selle linki ka, nii et seda ma kindlasti proovin ja soovitan siis teil ka vaadata, et äkki kasutada ka seda rakendust. Kas te jooniste jalgadega, ma saan aru, et on ikkagi ainult Android-seadmetele, et iPhone'ile ja iPadile ei ole. Nii, Aimi võib-olla ma jõuab siin mulle vastata. Nii, kui see rakendus on nüüd olemas nutitelefonis, siis minul näiteks juhtus õpilastega nüüd selline lugu, et nad olid rühmades ja kui mina arvasin, et noh, kõigil on automaatselt olemas nutitelefon ja kõigil on olemas 3G ja 4G ja mis vanemad on ostnud, siis ei olnudki niimoodi päriselt. Nii et me saime tegelikult, et rühma peale jah, ikka üks nutitelefon on, kus on see võimalus olemas, GPS-i kasutamise võimalus, aga seal tuleb siis ka enne üle vaadata, et kas õpilastel on võimalus olemas. Nii, ja näete, iOS-id, iPadidel on ka täiesti jooniste jalgadega olemas. Nii, võib-olla sa Aimi isegi, kui sa siin doktorantidega möllad, jõuad äkki teha isegi juhendi kooliellu, et saaks panna, et see tundub selline lahe asi olemas, et figure runningu kohta ma jõudsin juba ära teha, et mõtle. Nii, järgmine etapp. Kolmas etapp oleks nüüd see, et nüüd peaks uurima natukene kaarti ja planeerima seda teekonda. Et kui ma kasutan seda Figure Running appi, siis seal ma saan muide seda kaarti joonistada ka selles rakenduses endas. Et ma pärast näitan teile ka, mul on mõned pildid selle rakenduse kohta, aga siis võin ka võtta tegelikult oma mingisuguse piirkonna kaardi ette või noh, siin on juba täiesti kujutlusvili õpetajale, et noh, et või saadan nad lihtsalt õue ja ütlen, et katsetage ja vaadake ja mõelge koos, et noh, et kui millal see planeerimine siis täpselt on, et noh, et siin peab nagu vaatama, et kui palju on siis selleks aega ja kui vanad on õpilased ja kuhu te nad saadate. Et mina tegelikult andsin neile inglise keeles ülesande, et
Kuna me õpime praegu kella, ütlesin, et te peate kas minema ja joonistama kella või siis kirjutama mõne inglisekeelse sõna, kus on vähemalt kolm tähte. Nii et, no, et nendel on siis, nendel on nagu selline ülesanne, aga no, ütleme selles GPS kunstis, ega me siin ei ole mingeid piiranguid ette annud. Et siin võiks olla ikka nii loominguline kui vähegi võimalik, et vaadata, et, no, et mida nad suudavad ära teha. Ja ega see nüüd väga kerge ei ole ka. Nii. Ja kui see teekond on läbimõeldud või planeeritud, siis olekski vaja seda GPS kunsti looma hakata. Et ma peaksin siis selle teekonna läbima, kas siis iga õpilane eraldi või noh, parem ja lõbusama muidugi rühmades. Ja siis, kui ma selle kaardi sealt siis kätte saan selle joonistusega, siis seekord me otsustasime, et tuua teid jälle rohkem sinna Twin Space'i, et lisame need joonistused seekord sinna ja harjutame seda natukene. Ja ma pärast siin näitan teile, kuidas Twin Space muutunud ei ole, aga Edwiningu portaal on muutunud. Näitan, et kuidas te saate selle projektiga liituda ja kõike seda ka. Nii, aga nüüd natukene sellest appist, et missugune see app siis välja näeb, see Figure Running app. Figure Running appi kohta on olemas tegelikult koolielus ka juhend. Kohe panen teile linki ja juba järgmisel nädalal, kui me nüüd Mihkliga selle õige aja leiame, siis ma tutvustan seda Figure Running appi ka veel korra. Et on tulemas koolielu töövahendite veebiseminar ja seal räägime ka sellest. Aga rakendus ise on siis selline, et kui ma alguses selle rakenduse lahti teen, siis avaneb mul see kõige vasakpoolsem pilt, kus on siis näha, et figure, run figure, sketch figure ja art gallery ja the movement. Et selline on siis see esimene osa. Ja siit ma saan nüüd kohe otsustada, et mida ma tegema hakkan. Et kui ma tahan kõigepealt joonistada, siis ma avan võt selle teise selle südamega akna. Ja seal on siis võimalik mul nii, et mul on kaart aluseks. Ja ma joonistan nagu sellise pool läbipaistva pliiatsiga ette selle, kuidas ma liikuma hakkan. Kui ma tahan aga kohe jooksma hakata, siis ma valin selle esimese run figure. Ja ma pean jälgima siis seda, et minu nutitelefonis või nutiseadmes oleks GPS sees ja siis oleks ka mingisugune andmeside, sest muidu need asjad ju ei jookse kokku. Ja võt, siin on mul nüüd näide, väike näide sellest, et kuidas ma seda rakendus siis katsetasin. Et siin üleval riba peal on siis pliiatsi märk ja kui ma selle pliiatsi märgi peal klõpsan, roosa selle peal, siis ma saan valida endale pliiatsi. Siin on select pencil ja siin on niimoodi, et tasuta versioonis on mul siis punane, roheline, sinine või siis see rist tähendab, et ma ei kasuta pliiatsi. See tähendab, ma saan lennata. Ja see on selles mõttes hea, et mõelge, kui te joonistama hakkate, siis on ju väga tüütu teha sellist joonistust, kus ma ei saa, näiteks ma teen kassi pea ja ma ei saa kassi silmi teha, sellepärast, et ma ei saa lennata vahepeal, mul jätab kogu aeg joont. Ja siis teine asi, mis siin pliiatsi kõrval on, on kustukumm. Ja kustukummiga on siis see, et kui ma selle kustukummi valin, siis mul on võimalik, et kui ma nüüd liikusin näiteks natuke valesti, siis ma saan teatud raadiuses oma jooned ära kustutada, et ma saan valida nagu seda kustukummi laiust, et see on ka nagu päris mugav. Ja siis, kui ma klõpsan alla vasakule, siis mul avaneb seal ka menüü ja seal on siis võimalik näiteks see load sketch, tähendab siis seda, et ma võtan selle joonise, mis ma olen enne valmis joonistanud ja võtan nagu selle aluseks ja hakkan siis selle järgi jooksma, et kui ma tahan seda teha. Ja siis on siin detaili alt saan ma vaadata seda, et näiteks, et kui mitme meetri tagant ta mul punkti paneb, et kas iga viie või iga kümne, et see oleneb nüüd, kui suure maa ma võtan ette. Ja siin on ka siis need, et kui ma olen valmis, siis ma saan ka publish, salvestada selle publish figure now, ma saan salvestada selle kohe siis sinna samasse keskkonda, figure running keskkonda või siis oma nutitelefoni. Ja ma saan ka mustandina save as draft, et näiteks, et tund sai läbi ja ma tahan pärast tulla veel jooksma või kõndima, siis ma võin taga mustandina salvestada, nii et, no, et neid võimalusi on päris palju. Ja kui ma olen siis valinud selle, et näiteks, et publish, siis mulle antakse kohe kõigepealt see, et kuu päev, millal ma seda tegin,
siis ma näen siin kohe meetreid, palju see mul aega võttis ja siis ma saan kirjutada, et mida ma siis jooksin, mis see kujund on. No, ma ei ole pannud siia mingisugust nimetust, sest minul oli see lihtsalt katsetus. Ma vaatasin, kuidas see värvide vahetamine töötab. Ja siis näete on ka kohe, et share this masterpiece on figurerunning.com, et jaga seda kunstiteos selles figurerunning.com-is, ma võin siit linnukes ära võtta, ma ei pea seda seal jagama, kui ma tahan. Aga kui muidugi tulevad ikka lahedad asjad, siis tasuks jagada. Ja saab siin panna veel märksõnu ja nii edasi ja siis ka üks jagamise võimalus on et ma laenda kohe mingisse teise rakendusse. Nii, kas mõni jõudis endal näiteks selle figurerunning appi juba alla ka laadida või kuidas see praegu tundub? Kas see on väga keeruline või ei ole? Et need, kes on enne tegelenud mingite sport-trackeritega, mis jälgivad seda, nende jaoks on nähtavasti hästi loogiline ja teiste jaoks on selline aru saamatu, et mis moodi see asi siis toimib. Et tegelikult ongi, et GPS abil jälgitakse neid satelliite ja neid koordinaate, kus ma parasjagu liigun ja märgitakse see endale maha. Nii, Elin juba ütleb, et ta laadis selle alla väga hea ja Aimi ütleb, et on huvitav. Kristi ütleb, et nutikas jääb alla, et GPS-signaal ei taha sisse tulla. Muide, selle rakendusega on üks selline huvitav lugu ka, et kui te istute praegu ja vaatate veebiseminari, siis ta millegi pärast tööle ei hakka. Te peate hakkama natukene liikuma. Nii et mina oma kodus ka üritasin siin, et liikusin ühest toast teise ja vaatasin, siis ta hakkas lõpuks tööle. Ja koolis samamoodi, et kui ma seisan paigal, siis ta ei hakka tööle ja teine asi veel. Seda laadi rakendused ei tööta väga hästi majas sees. Tihti on maja need katused ja laed ja kõik need on takistuseks ja need signaalid ei levi. Nii et, et kui keegi näiteks mõtleb, et ta tahaks seda kuidagi koolimajast teha, siis see võib olla probleemiks. Oleneb sellest koolimajast ja kuidas see on ehitatud ja nii edasi. Et isegi GPS-signaal teinekord on probleeme ka suuremate puudega. Nii et ma olen kuulnud ka seda. Nii et siin peab jälle katsetama. Et kõige parem on selline täiesti avatud õhk. Maidu kirjutab, et iPadil on tasuline, aga kui panna free figurerunning, et kui te panete otsingusse kohe minu meelest minul õnnestus ta alla endale laadida tasuta versioonina. Nii. Ja oleneb nüüd rakendusest. Elin, kas te laadisite endale iPadi või Androidi? Ja Maidu, sa võiksid proovida, kas tuleb kui panna free figurerunning, sest minul on ta iPadis olemas ja ma ei ole mitte midagi sellest maksnud. Nii. Ma vaatan, kas ma saan äkki linki panna praegu. Nii, Androidi. Aha. Mulle Androidile annab 3 värvi. Vaadake, millised anomaaliad meil tekivad. Ja? Kes saab 3 ja kes saab 2 värvi. Nii, aga Maidu, kas free versioon tuli välja? Et mulle on praegu iPad on teises toas, aga kui vaja, ma võin vaatama minna. Nii, no nii, siin on juba mingisugune pilt tuli meil GPS kunstist, ja? Mis on nüüd õpilaste poolt tehtud. Väga lahe, väga lahe. See sobiks nii ideaalselt meile kohe juba projekti, et annaks nii palju ideid. Nii, nüüd Maidu ütleb, et pakub ikkagi seda shaped running ruuti, aga kui vaadata äkki iPhone'i appidelt, et mõned on iPadi ja mõned on iPhone'i omad, et iTunes, ma ei taha praegu endal tõmmata seda arvutit kõiki programme käima, et pärast jookseb kinni.
You're running. Nii, vaatame, vaatame. Aha, minul näitab ka nüüd praegu tasulist. Huvitav, kas nad on siis tasuta lihtsalt ära korjanud või? Et see on küll. Aga siis on ka free, Figure Running Trial. Nii, panen praegu linki. Leidsin. Nii, nüüd vaatan, et on tulnud, jah, et kas saab enne joonistada. Saab küll, kui ma võtan selle sketch figure, selle osa, siis ma saan enne selle valmis joonistada. Et mul on kaart ees ja ma planeerin ja joonistan selle enne valmis, et liigun näiteks sinna, kuhu tahan ja siis mul jääb selline hallikas joon. Ja siis kui ma pärast liikuma hakkan, siis ma pean lihtsalt jälgima, et ma liigun mööda seda hallikat joont. Et siis on see võimalik. Nii, ma kujutan ette, nüüd on osa vist juba meil siit jalga lasnud siit arvuti tagant oma äppi katsetama, eks ole? Et igavesti põnev asi. Nii, Maidu saab proovida, kas see variant sobib iOS-ile ja siis me saame kohe edasi minna. Et ma kujutan ette, et teil on homme, kui lähete tööle, siis kasutage seda äppi ja vaadake, mis kujuga teie teekond tööle siis välja näed. Nii, aga nüüd, et kui siis see on tehtud, õpilased on selle ära teinud, seda võib teha mõne tunni ajal, seda võib anda neile kodutööks, et noh, nii nagu te ise otsustate, miks mitte ka mõnel projektipäeval, miks mitte ka spordipäeval, näiteks, et teil on teate jooksud ja siis te palute, et näiteks, et võt, et nüüd viimaseks ülesandeks on teha siis kõige lahedam selline joonis ja siis pärast vaatate, kui palju siis nad on liikunud selle joonise tegemisel ja palju see on aega kulutanud ja edasi, nii et, noh, et siin annab ikka kõvasti kasuguseid ülesandeid veel juurde mõelda, et mida nad võiksid teha. Siis võivad olla ka igasugused järeltegevused, et see on juba teie otsustada, et selle jaoks neid võib loomulikult jagada ka seal Greenspaces, aga selle jaoks nüüd ei ole vaja... Noh, ütleme, et igaüks saab ise oma ainest lähtuvalt teha. Et noh, miks mitte, et kasutada kogu seda materjali, mis tuleb ja teha koostööd matemaatika õpetajaga ja hakata siis arvutama neid pikkusi ja jooniste pindalasid ja kõiki seda ja võib-olla veel geograafia õpetaja ka kampa. Siis miks mitte teha ka sellisel viisil, et kui nad näiteks seda teekonda teevad, siis nad ka kirjeldavad, mida nad seal näevad. Et neil valmib tilt ja eesti keeles valmib ka lugu. Et kui õpilased lähevad rühmana näiteks liikvele, siis ongi neil erinevad ülesanded. Et üks peab siis jälgima tingimata, et see joon välja tuleb, keegi kirjutab asju üles, võib-olla keegi pildistab veel midagi, nii et, no, et seal on võimalus hästi palju. Ja samuti ei ole ju mingi probleem kunstiõpetuses neid kaarte veel täiendada, et, no, et võtta nad siis laadida arvutisse ja joonistada seal midagi veel peale või siis tegelikult on ka hästi palju rakendusi ja neid saab juba nutitelefonis täiendada. No nii, just. Näiteks Tallinnas galeriide otsimise ja külastustega ka sobib, väga hästi sobib, et ühendada sellega, aga et galeriisid tuleks otsida veel niimoodi, et lõpuks tuleb ka mingisugune pilt välja, et niisama lihtsalt ringi käia ei tohi, eks ole, et, no, et siin saab anda selliseid lustakaid lisaülesandeid, aga see oleks jah väga hästi sobiks siia juurde. Ja nüüd ma näen, et te olete juba päris innustunud, et nüüd ma tahan rääkida ka sellest, et kuidas siis tegelikult selle projektiga ühineda saab. Et esimene tingimus on see, et teil peab olema siis konto eTwinningu portaalis ja siis te peaksite antud momentil vist Marit meil siin ei olnud. Ma isegi ei vaadanud, et kas Mari kuulab meid. Ma küll kutsusin teda. Mari on ikka olemas meil siin, jah? Kas see on see Mari, kes meiega siin projekti juba minuga projekti alustas või on keegi teine Mari? Et Mari võib seda öelda, kas ta on praegu siin olemas või ei ole. Et Mariga me selle projekti alustasime ja ma näitan teile kohe, ma jagan oma ekraani ja näitan, et kuidas see kõik toimib, et siis te saate juba vaadata. Aha, nii, Mari on olemas, väga hea. Yes, super. Et Mari on siis ka see, kes teid saab projektiga liita, sest eTwinningu projektides on niimoodi, et kõigepealt tuleb siis liitumiseks või projekti tegemiseks peavad kaks partnerit looma projekti ja siis nad saavad teisi liita. Aga nüüd ma jagan oma ekraani teiega, et näidata teile seda, kuidas seda siis seal kõike teha.
Nii, võtame siis, jagame ekraani. No nii, nüüd te peaksite minu ekraani nägema ja lähen siis e-twinningu portaali. Ma olen juba sinna sisse loginud ja klõpsan siis go to e-twinning live. Ja ma ei tea, kas te olete pannud tähele, et e-twinningu portaal on täiesti muutunud. Ja see tähendab seda, et siin on siis see kujundus on muutunud. Kõik asjad on tegelikult alles, midagi ei ole lõpuni ära kadunud. Siis te võite proovida sisse logida ja siis ma saan teile edasi näidata. Et esimene asi, kui ma olen sisse loginud, ma võin endal muidugi vahetada ära keele. Paneme siis selle eesti keeleks, et see portaal on eesti keelne. Ja siin on siin olemas siis üleval inimesed, sündmused, projektid, grupid. Et kui ma nüüd võtan lahti siit inimesed, siis kõigepealt ma pean siis otsima neid inimesi, et kes tahavad projektiga ühineda. Et, no, et näiteks otsin, Aini vist on mul küll kontaktides juba olemas. Nii, näen siin, Aini on siin. Vaatame, kas ta on, kui ma tal klõpsan siin peal. Hakka jälgijaks, oi, näete, mul on siin eemalda kontaktides, see tähendab, et Aini on mul juba kontaktides olemas. Te peate siis valima inimese välja antud momentil kas minu või Mari ja panema, et lisada kontaktidesse. Ja siis pean mina vastu võtma selle. Nii et vaatame kohe, kas siin keegi Maris Maripuu tahab saada, nii paneme aksepteeri, nii... Sanna, nii aksepteerime. Nii et näete, siit ma kohe näen nende teavituste pealt. Teavitused, kas keegi tahab minu kontaktiks. Siin on veel terve hulk türklasi, nendega ma tegelen hiljem. Neid ma praegu siia ei lisa. Ja nüüd see projekt ise, kas siin nüüd Mari, ma sain aru, hakkas hoolega projekti inimesi lisama. Ja, ja ma võin Aimi, ma ei tea, kas Mari liitis Aimi juba ära või? Et ma saaks seda näidata ka muidugi teile, kuidas see asi käib. Et nüüd, kui ma võtan lahti, siis oma... Nüüd ma olen Aimi lehel muidugi. Nii, lähme tagasi minu lehele, minu profiil. Nii, ja kui ma võtan siis lahti oma projektid, siis on siin näha kohe see GPS kunst. Nii, ja kui ma nüüd selle lahti teen, siis on näha siin ka liikmed. Vaatame, praegu sel hetkel olen mina, siis on Liia, siis on Mari... Nii, ja nüüd, kui ma tahaksin siia siis liikmeid juurde panna, nii läheme uuesti siia projektid alla, siis siin on selline asi nagu lisage uus partner. Nii, lisame siis Aimi. Nii, Aimi on mul siin olemas, märgin ta ära. Nii, ja nüüd kerin alla poole ja panen kutse. Nii, vopsti. Ja Aimi ongi kutsutud sellesse projekti. Nii. Aga nüüd ma näitan selle projekti puhul teile ka seda, kuidas näeb siis välja selle projekti TwinSpace. See on nüüd vanamoodi näeb välja. Et kui see portaali, see osa, see avalik osa on muutunud või noh, ütleme siis desktop on muutunud, siis kui ma nüüd lähen TwinSpace, siis TwinSpace on selline koht, mis on siis loodud igale projektile ja mis on mõnes mõttes nagu selle projekti pesa. Ja kuhu on võimalik siis teil teha ka õpilastest kasutajaid ja saab veel teisi õpetajaid siia kasutajaks panna. Ja praegusel hetkel on siin olemas siis projekti plaan, kus on siis täpselt kirjas, et missuguseid tööriistu me kasutame, mis on eesmärgid ja kõik see käik ja mida me siis ootame, et mis siin juhtuma hakkab. Ja siis on ma panin ka siia sellise lehekülje nagu teekonna jälgimise rakendused, siia saab kohe neid juurde panna, et kindlasti see, mida te siin praegu ütlesite, mis see oli jalgadega joonistamine, see tuleb ka siia juurde panna. Ja nüüd siia materjalide alla, võt siia, kus on need pildid, võt siia alla tuleks meil siis panna need GPS kunsti failid, et kui ma tahan siia nüüd panna midagi, siis ma pean lihtsalt lõpsama laadi üles pilt, otsima selle üles, nii mul on siin mõned GPS, no ma võtan nüüd selle oma maa, open, nii, ja näete, mul on see pilt siin ilusti olemas. Et siia saab luua ka erinevaid kaustu, siis ma saan panna selle noh, pealkirja, ma saan panna kirjelduse, et, noh, et näiteks autor Ingrid Maadvere,
et noh, et siia annab nagu päris palju igasuguseid asju veel juurde panna. Aga noh, tore oleks, kui tekiks meil siia selline, näete, autor Ingrid Maadvere. Ja ma võin selle, muudame selle GPS kunst, ma panen selle ka siia, kirjutan lihtsalt Madu. Nii, Madu Tallinnas. Nii, salvestage. Ja näete, esimene pilt on juba meil siin olemas. Hiljem saab neid ilusti panna veel kaustadesse ja kõike rühmitada. Nii, ma vaatan vahepeal chatti ka, ma kuulen ainult, et suur vestlus seal parasegu käib. Nii. Mari ütles, et hakkab lisama. Nii, Aimi on juba projektis sellepärast, et ma lisasin ära. Et tegelikult siis selline, näete, päris lihtne, et midagi hullu siin ei ole, et eelkõige on enamus auru läheb ikkagi sellele, et kuidas tegutseda oma õpilastega. Nii, kas kellelgi on küsimusi selle Edwiningu portaali või selle siin sees toimetamise kohta? Et praegu ma näitasin teile ette, kuidas siia pilti saab lisada ja kuna sellest veebiseminarist tehakse ka salvestus, siis te saate seda ka pärast vaadata, kui soovite. Nii, praegu vist küsimusi ei olnud, et arusaadav. No jah, vanad need projekti tegijad, nemad ütlevad muidugi arusaadav. Nii, tulen nüüd tagasi välja siit. Ja väga hea, teised ütlevad ka, et on aru saada. Ja kutsun teid siis kõiki osalema selles projektis GPS kunst. Kui te ise ei jaksa osaleda, äkki te tutvustate mõnele oma õpetajale või küsige õpilaste käest, et kas nad tahaksid midagi sellist teha. Ja siis kindlasti hoidke näpp pulsil Edwiningu tegemistel, mis sellel aastal on tulemas. Oodatakse teid koolitustele. 9.–10. oktoobril on koolitus algajatele, et panin teile linki ka. Nii et ma usun, et on tulemas üks selline vahva ja tore Edwiningu aasta. Nii, aga mina jõudsin oma projektikirjeldusega ja kõige sellega nüüd lõpule, et heal meelel vastan veel küsimustele, kui neid on. Ja siis me saame juba oma tegemiste juurde tagasi minna. Nii, kas tekis küsimusi seoses projektiga? Et mida teha, kus teha, kellega teha? Mulle väga meeldis, et me saime siit veel uue rakenduse, et seda tahaks kohe hirmsasti katsetama hakata. No nii, Jüri ütles, et hakkas toimetama väga hea, leiab oma galeriid üles ja teeb Tallinna vanalinnas veel ühe laheda kunsti ka ja ega siis GPS kunst võib ju olla ka täiesti abstraktne kunst ja võib-olla tõesti teha niimoodi, et nad kõnnivad tõesti galeriist galeriisse ja hiljem peavad nüüd tundma ära, mis asi see seal üldse tekis, kas nad suudavad aru saada, joonistavad mingeid jooni juurde, kas nad näevad oma trajektooris midagi sellist, mis võiks olla midagi kujutada. Nii, aga tundub, et asi on üsna selge või väga segane, aga ootame teid ikkagi liituma ja kõik küsimused, mis tekivad, mina ja Mari oleme neile valmis vastama, et esimesed liitujad on meil juba olemas. Ja kindlasti multiprojektide osas läheme ka edasi, kui kellelgi on nüüd ideid, et mis laadi multiprojekte võiks veel teha, kus te tahaksite osaleda Eesti õpetajatega, siis võite panna meile kohe siia chati ideid, sest et neid me ootame ka, et praegu me oleme neid noppinud niimoodi, kes on parasjagu midagi öelnud, et midagi sellist võiks teha, siis kõik ideed on teretulnud. Ja kindlasti Edwiningu portaal ootab teid, et käpp tuleb valgeks saada või siis vanad asjad tuleb meelde tuletada. Ja suur tänu kõigile täna osalemast, et esimene veebiseminar sellel aastal minu poolt on tehtud. Ilusat õhtu jätku teile ja kohtume kindlasti varsti jälle, et aitäh ja nägemist!